Él fue el rey del bolero ranchero, una voz que podía elevarse desde un falsete delicado hasta un grito que desgarraba el alma. En el escenario, Javier Solís parecía intocable, un ícono envuelto en el traje de charro de la perfección. Pero detrás de ese mito vivía un hombre marcado por traiciones, heridas silenciosas y rivalidades tan profundas que lo siguieron hasta la tumba. «No me molesta la competencia», confesó una vez. «Lo que me duele es la traición entre compañeros». Y esas palabras no eran vacías. Eran un vistazo a la tormenta que cargaba en secreto. Susurros de nombres, 5 cantantes que se convirtieron en su tormento, surgieron solo en privado, pronunciados con amargura y dolor. Hoy, esos nombres prohibidos vuelven a resonar, y con ellos la verdad sobre las batallas ocultas de Javier Solís. ¿Estás listo para descubrir el lado no contado de la leyenda? Vamos a empezar. Número 1. Jorge Negrete. Si Pedro Infante fue la sombra eterna, Jorge Negrete fue la vara de hierro del juicio. Para el mundo de la música ranchera, él era la disciplina personificada, una voz entrenada y pulida en conservatorios, una postura que nunca cedía, una presencia militar que imponía respeto. El arte de Negrete no solo fue admirado, fue canonizado. Se convirtió en el estándar de oro con el que se medía a todo cantante de charro. Así que cuando Javier Solís emergió de las calles obreras de Tacuba, zapatero, boxeador, incluso sepulturero antes de tomar el micrófono, no hubo una bienvenida amable. No había estudiado con maestros, no había dominado la técnica académica. Había aprendido de oído, moldeado en serenatas y palenques llenos de humo. Para los puristas, no era innovación, era intrusión. «Yo canto con el corazón, no con un manual», le dijo Javier a un confidente cercano, con la voz cargada de frustración. «¿Por qué me piden sonar como una escuela? Lo mío nació de la calle». Esa era la herida. Negrete, que había muerto en 1953, nunca intercambió palabras directamente con Solís, pero su sombra rondaba como un fantasma en cada concierto y en cada grabación. Críticos y músicos de la vieja guardia invocaban su nombre para mantener a Javier bajo control. El mensaje era constante, Negrete era la medida, y Solís nunca estaría a su altura. En 1961, cuando Solís lanzó «En mi viejo San Juan» y vendió más de 80,000 copias en pocas semanas, las comparaciones se afilaron como cuchillos. Los tradicionalistas lo acusaron de faltarle al respeto al legado de Negrete al fusionar la ternura del bolero con el fuego del mariachi. Lo que Javier veía como evolución, otros lo veían como sacrilegio. «No veo autenticidad en esa rigidez», admitió Solís en privado. «Para mí, la música se vive, no se estudia». Los defensores de Negrete se indignaron. Para ellos, Javier no estaba llevando la tradición hacia adelante, la estaba manchando. Los susurros en el gremio lo pintaban como un bolerista disfrazado de charro, un impostor sin disciplina. Aunque Negrete ya no estaba, sus colegas e ídolos mantenían encendida la antorcha de la crítica. El choque nunca fue un pleito de titulares. Fue más callado, más pesado, un duelo invisible entre disciplina y rebeldía. Negrete simbolizaba la tradición que nunca cedía. Solís encarnaba la innovación que buscaba oxígeno. ¿Respondió alguna vez Jorge Negrete? No directamente. La muerte había sellado sus labios años antes del ascenso de Javier. Pero la rigidez de su imagen, intocable, heroica, académica, fue respuesta suficiente. Cada crítico que descalificaba a Solís en nombre de Negrete hablaba en su lugar. Cada artículo que lo llamaba bolerista disfrazado de charro se sentía como un veredicto dictado desde la tumba. Para Javier no era odio hacia el hombre. Admiraba el arte de Negrete. Lo que resentía era la jaula de su legado, el recordatorio constante de que nunca sería aceptado como heredero legítimo de la ranchera. Ese fantasma siempre lo perseguía, recordó un amigo. No era odio, sino una herida que nunca cerró.
¿Y terminó alguna vez la rivalidad? El tiempo suele suavizar los bordes, pero en este caso los congeló. Javier murió en 1966, con solo 34 años, sintiéndose aún un forastero. Negrete quedó intocable, embalsamado en estatuas y celuloide. Hoy, sus nombres se invocan juntos menos como enemigos y más como símbolos de dos visiones irreconciliables de la canción mexicana: tradición contra innovación, academia contra calle, rigidez contra alma. Número 2. Pedro Vargas. Pedro Vargas no solo cantaba boleros, los encarnaba. El tenor de las Américas era la elegancia personificada, con una voz entrenada, afilada como el acero, y una dicción tan pulida que podía resonar en los salones más grandiosos del continente. Para cuando Javier Solís luchaba por abrirse camino en el escenario, Vargas ya era una institución, venerado como un monumento. Solís, en cambio, estaba hecho de un tejido más áspero. Había sido zapatero, boxeador e incluso sepulturero antes de que el destino le diera un micrófono, sin formación en conservatorio, sin maestros corrigiendo sus vocales. Su voz se formó en serenatas, carpas y cantinas, cruda, instintiva, llena de heridas que sangraban en cada nota. El choque era inevitable. Cuando Solís firmó con Columbia en 1956 y comenzó a grabar boleros rancheros, los críticos inmediatamente lo situaron a la sombra de Vargas. El nuevo Vargas, declaraban los periódicos. Lo que se pretendía como halago, Solís lo tomó como insulto. No quiero ser el sucesor de nadie, murmuraba en privado. Quiero ser la voz de un tiempo nuevo. Para Vargas, el muchacho nuevo era un cantante de moda, popular, sí, pero carente de la disciplina de un intérprete formado. Es una novedad sin técnica, supuestamente comentó a sus colegas en el estudio, poco impresionado por la entrega emocional de Solís. Para un hombre que había construido su carrera sobre la precisión académica, la idea de mezclar el dolor de la ranchera con la elegancia del bolero era poco menos que un sacrilegio. Solís nunca respondió directamente, pero la herida era real. Yo no soy moda, dijo en confianza. Soy la voz de aquellos que no tienen escuela, solo heridas para cantar. Esa frase se convirtió en un credo silencioso, un escudo contra un establecimiento que parecía decidido a mantenerlo fuera. Sus mundos chocaron con más fuerza en las giras compartidas. Vargas llegaba en smoking, cantando a Agustín Lara con una pequeña orquesta. Solís salía en traje de charro, acompañado de mariachi, derramando desgarro en Mi Viejo San Juan. Dos Méxicos distintos, lado a lado. El público dividía sus lealtades, los jóvenes atraídos por la frescura de Solís, los mayores aferrados a la disciplina de Vargas. Para 1964, la tensión era innegable. En el Teatro Blanquita, Vargas interpretó un bolero con impecable elegancia. Solís lo siguió con En mi viejo San Juan, y la multitud estalló en una ovación de pie. Vargas salió del camerino sin decir palabra. Cuando Javier lo supo, murmuró entre dientes: él no ve evolución, solo traición. La rivalidad nunca fue pública, nunca gritada en titulares, pero quienes trabajaron con ellos hablaban del frío en el aire, de un silencio más pesado que los insultos. Nunca pelearon, dijo un músico, pero tampoco nunca se abrazaron. Terminó la rivalidad, el tiempo, como siempre, difuminó los bordes. Solís murió joven en 1966, todavía cargando con la espina del desprecio de Vargas. Vargas vivió, pulido y venerado, guardián de la vieja escuela que nunca se inclinó ante los sonidos híbridos que Javier se atrevió a crear. Hoy, sus nombres se sientan lado a lado en la historia de la música mexicana, no como amigos, sino como símbolos de una guerra mayor. Tradición contra innovación, academia contra calle, elegancia contra dolor. Vargas sigue siendo el monumento del bolero, Solís, su corazón roto. Número 3.
José Alfredo Jiménez. Con José Alfredo Jiménez, la historia nunca fue sencilla. En la superficie eran camaradas, compartiendo escenarios, fiestas nocturnas y borracheras históricas que se convirtieron en parte del folclore de la música mexicana. Pero bajo esa camaradería había una grieta que solo se hacía más profunda con el tiempo. Jiménez era el poeta del pueblo, no necesitaba formación ni teoría. Sin estudios musicales, escribió más de 1000 canciones, letras que parecían haber sido vertidas directamente de una botella de tequila sobre una servilleta. Sus versos llevaban la rudeza de las cantinas y la nostalgia de los amaneceres rotos. Solís, en cambio, no era escritor. Era intérprete, y uno magistral. Su don era la voz misma, capaz de elevarse en un falsete aterciopelado o caer en un grito desgarrador que dejaba al público en silencio. Donde Jiménez creaba, Solís transformaba. Y esa diferencia, creador contra intérprete, era la línea de falla. Todo comenzó en silencio. En 1964, Solís grabó Si Dios me quita la vida. El sencillo vendió más de 100,000 copias en cuestión de meses. Aunque Jiménez no lo había escrito, los críticos lo compararon de inmediato con sus rancheras. Algunos aclamaron a Solís como un intérprete fresco. Otros lo descartaron de plano, diciendo que sin plumas como las de Jiménez, Solís nunca habría tenido una voz digna de escucharse. Ese murmullo dolió. Javier envidiaba la capacidad de José Alfredo para garabatear himnos en una cantina y verlos cantados en todo el país al día siguiente. Jiménez, por su parte, miraba a Solís con una mezcla de asombro e irritación. Ahí estaba un cantante capaz de tomar cualquier canción, incluso las que él mismo había desechado, y convertirla en oro. Su rivalidad se deslizó hacia las palabras. En una reunión nocturna en Garibaldi, después de demasiadas copas, Jiménez arrastró una frase que aún resuena. Cantar sin componer es como beber sin brindar. Quienes estaban presentes dijeron que Javier se puso rígido, con la mirada oscura. Para él no fue solo una broma de borracho. Fue una acusación, que estaba incompleto, un hombre apoyado en el genio de otros. Solís cargó la herida en silencio. Nunca atacó a Jiménez en público, pero en privado hervía. «No quiero ser su sombra, quiero ser su rival», dijo a sus familiares, negándose a incluir canciones de Jiménez en su repertorio. Con los amigos fue aún más duro. No veía inspiración en su desbordante bohemia, veía descuido. En el escenario, la tensión era eléctrica. Jiménez improvisaba versos nuevos de ciudad en ciudad, gozando de la espontaneidad. Solís respondía con precisión, entregando boleros con perfección interpretativa. El público rugía por ambos, pero tras bambalinas, el silencio pesaba más que los aplausos. Jiménez se sentía opacado, Solís se sentía disminuido. Uno escribía las verdades, el otro les daba vida. Y en lugar de unidad, esa dinámica engendró envidia. ¿Terminó alguna vez? No realmente. Solís murió en 1966, todavía atormentado por la idea de que nunca sería recordado como un intérprete puro en un mundo que veneraba la pluma del compositor. Jiménez lo siguió en 1973, enaltecido como el eterno cantautor de México. Hoy, sus nombres son inseparables en la memoria, pero no reconciliados. Jiménez es celebrado como la voz de la pluma del pueblo. Solís, como el intérprete inigualable que dio carne y sangre a esas palabras. Juntos moldearon la edad de oro de la ranchera y sin embargo la grieta entre ellos, pluma contra voz, sigue siendo una de sus cicatrices más profundas. Para Javier, José Alfredo no era solo un rival, era el símbolo de un mundo donde los cantantes nunca podían sostenerse solos, por poderosa que fuera su voz. Y esa herida, callada pero constante, fue tan aguda como cualquier traición. Número 4. Enrique Guzmán. En los años 60, Javier Solís estaba en la cima de su carrera. Sus rancheras y boleros no solo vendían discos, llenaban teatros,
cargaban con el desgarro y lo convirtieron en la voz del alma de México. Pero justo cuando su estrella brillaba más fuerte, otro fenómeno surgió en el horizonte: el rock and roll en español. Y su rostro era Enrique Guzmán. Guzmán era la juventud encarnada: chaquetas ajustadas, movimientos ágiles, letras sencillas que los adolescentes podían gritar. No cantaba de traiciones ni de amores imposibles, cantaba de diversión, ritmo y futuro. Para los jóvenes era aire fresco. Para Solís era fuego devorando las raíces de la música mexicana. La prensa vio venir el choque y le puso nombre: el charro contra el rockero. Los programaron juntos en especiales de televisión, los pusieron en los mismos carteles y vendieron boletos con la promesa de chispas. El contraste era brutal. Solís aparecía en traje de charro, mariachi detrás, con una gravedad que imponía silencio antes del primer acorde. Guzmán saltaba al escenario con una sonrisa, girando el micrófono en la mano como si fuera un juguete, y la multitud estallaba en histeria. En privado, Solís no escondía su desprecio. «El rock suena como un fuego de papel», le dijo a un colega. «Arde rápido y no deja brasas». Para él, eso no era música con alma. Era espectáculo. Peor aún, un espectáculo importado, algo arrancado de otra cultura y reempaquetado para la juventud mexicana. Ver a los adolescentes abandonar las rancheras por las guitarras le parecía una traición. Las cifras lo hirieron aún más. En 1974, una encuesta de revista coronó a Enrique Guzmán como el artista más popular entre los jóvenes de la capital, por encima de Solís, incluso por encima de José Alfredo Jiménez. Para un hombre que había trepado desde la pobreza, del zapatero y los pleitos callejeros hasta la cima, aquello fue como una afrenta personal. Los promotores explotaron la tensión. En Guadalajara pusieron a ambos en el mismo cartel. Solís interpretó Sombras y Llorarás, dejando al público maravillado. Pero Guzmán cerró la noche con rock crudo y eléctrico. Muchos jóvenes salieron del recinto hablando de las guitarras, no del mariachi. Solís no dijo nada. Simplemente salió del escenario con un silencio más pesado que las palabras. Pero entre amigos, su amargura salió a flote. «No veo ninguna evolución en ese ruido», repetía. «Veo erosión». ¿Y qué hay de Guzmán? Nunca atacó públicamente a Solís, pero en entrevistas se inclinó hacia el papel de antagonista generacional. «Los chicos quieren algo nuevo», dijo una vez, sonriendo a los reporteros. «No es una falta de respeto, son los tiempos». Para Solís, esas palabras fueron peores que la burla. Fueron un desprecio. ¿Terminó alguna vez la rivalidad? No en vida. Solís murió en 1966, llevando ese resentimiento a la tumba. Guzmán siguió adelante y fue celebrado como uno de los padres del rock mexicano. Hoy se les recuerda no como enemigos, sino como emblemas de dos Méxicos. Solís, el corazón herido de la tradición. Guzmán, el rostro sonriente de la modernidad. Su relación ahora vive solo en el equilibrio de la historia. Para algunos, Guzmán fue el amanecer de una nueva era. Para otros, la traición de la antigua. Pero para Javier Solís, Enrique Guzmán nunca fue solo otro cantante. Fue el recordatorio de que la autenticidad podía olvidarse, y de que el México por el que cantaba ya se le estaba escapando de las manos. Número 5. María Victoria. Entre todas las rivalidades ligadas a Javier Solís, su choque con María Victoria puede ser la más inesperada. Sobre el papel, debería haber sido una alianza natural. La reina de la comedia mexicana junto al rey del bolero ranchero. Su chispa y picardía equilibrando su seriedad romántica. Su improvisación complementando su disciplina. Pero lo que parecía armonía pronto se convirtió en fricción. María Victoria había construido su carrera a base de instinto, se alimentaba de la improvisación, jugaba con el público, transformaba cada escena en una actuación viva. Solís, en cambio, era meticuloso, ensayaba cada entrada, cada gesto, cada pausa. Abordaba el cine de la misma manera que abordaba su música, como un ritual. Su primer gran choque ocurrió en el rodaje de Tres muchachas en la hoguera.
1960. Durante una secuencia musical, María improvisó líneas cómicas que hicieron reír al equipo. Solís, que debía seguir con un bolero dramático, perdió el ritmo. Cuando el director cortó la escena, los testigos recuerdan que Solís se inclinó hacia ella y murmuró con frialdad: «Esto no es una carpa, es cine». Esa sola frase marcó el tono. A partir de entonces, la prensa los pintó como opuestos. María brillaba en las entrevistas, lanzando ocurrencias ingeniosas, mientras Javier permanecía serio, casi solemne. A ella la retrataban como la chispa popular, a él como el artista grave que no sabía divertirse. La tensión no era solo percepción. En un concierto en Monterrey en 1962, Solís se negó a cantar un dúo programado con ella. «La comedia mata la emoción de la canción», les dijo a los organizadores. Para él, las improvisaciones de María trivializaban el oficio, reduciendo lo que consideraba sagrado a espectáculo. María no guardó silencio. En sus círculos, lo desestimaba como rígido. «Él no sabe disfrutar del show», comentó supuestamente, desechando su solemnidad como arrogancia. Para ella, el arte era vivir, respirar, jugar. Para él era disciplina, casi oración. Con el tiempo, la distancia profesional se endureció en algo más frío. Continuaron trabajando juntos, pero la calidez se había ido. En pantalla parecían cómplices. Fuera de ella, el silencio entre ambos era lo bastante cortante como para herir. Para Javier, María Victoria llegó a encarnar todo lo que detestaba: la frivolidad frente al sufrimiento, la risa entretejida en un género que él consideraba sagrado. «No veo frescura en su improvisación», le dijo a un confidente. «Veo frivolidad». Y eso era imperdonable para un hombre que cantaba con el alma desgarrada. Solís murió en 1966, aún irritado con colegas que borraban la línea entre arte y entretenimiento. María Victoria lo sobrevivió, llevando su propio legado de comedia, canción y televisión. Hoy se les recuerda juntos principalmente por las películas que compartieron, pero rara vez por amistad. Su relación vive como una paradoja: dos íconos unidos por el celuloide, pero separados por la filosofía. Para María, el arte era alegría. Para Javier, era herida. Y entre esas dos visiones, nunca fue posible una reconciliación. Al final, los 5 nombres que Javier Solís cargó en silencio fueron más que rivales. Fueron símbolos de batallas sobre la tradición, la autenticidad y el futuro de la música mexicana. Cada enfrentamiento reveló una parte del hombre detrás del traje de charro. Orgulloso, herido e incapaz de comprometer lo que él creía que la música debía ser. Sus rencores nunca estallaron en un escándalo público, pero dejaron cicatrices que aún resuenan en su legado. ¿Cuál de estas 5 rivalidades crees que fue la más profunda y por qué? Comparte tu opinión en los comentarios. Y no olvides darle like a este video y suscribirte para más historias sobre las verdades ocultas y los conflictos secretos detrás de las más grandes leyendas de la música latina.